Vabbè, sì, non è facile. 5 metri, presto, non riesco a stare 5 minuti. Aiuto. Così. Fammi più forte le orecchie. Non ce la faccio più forte. Zitto, Alfredo. Dai, presto, presto. Così va bene. Dai, papà. Ecco, più forte. Dai, dai. Dai, dai. Perfetto. Quasi finito. Quasi finito. Quasi finito.